I love you so much nabivuze kenshi nije Bel Chris na Bali la full cash estanishe yamambwira Chris ndagupfira orga akarira kubera mfuhira rina blanche te cash yo kunkunda shake hashe bose baramfira kwera bikashi nambarira. Alright Tizo uramubona ariko Jenny Festival hapa nje muraperi wa mbere usanga mu Burundi bose ndabafyondera rimwe ujya wita ko ari wa mbere uzomuzane nimba ari dogo w'imatongo muzane hama turabe who's the best ni antsinda nimba so bafise modoka nzoyigwiza kabiri iya hariho featuring na Michael Jackson iri mu nyuma kubera ikiwa nk'amarorega bro muvigi n'amarore mfise amaso meza je vraiment mu Burundi atari Fabi Love wenyene simbona undi mu rapper ahari je novuga ati uyu muntu vraiment umva nkamvuze ngo fize na Sabi barandutana bambeshe abo ubeshe ndifo ko mvugisha ukuri ndabaruta ntaraza na collabo na Yesu naho yumva nande cyo birakuraba we bandanye igana. This is MIJO Talent TV. Amahoro y'Imana abane nawe. Abombo bomsi abombardimenti intari y'umuje king of animation, the master, the monster, the tough, the alien, the one and only special weapon right Tizo. I don't care who is doing better than me. I'm doing better than I was last year. Then it's me versus me. What I'm looking for is what I desire. Pick your own dreams and go after them, so that one day when starts reality, you are the first one to notice. Ni MIJO Talent TV nanone kandi MC Bombardment on mic. Ndikumwe na Traizo hadi kuri kamera. Namuzanye vyanga vyakunda nta murundi birangiye ndamuronse kandi ni Bel Chris baramuzi hiryo no ku ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye nguyu umuririmbyi w'umurundi Burundian hip hop artist songwriter uyu amaze imyaka igera kuri 4 atanguye umuziki ariko ataguhengeshanya na gato nta munsi numwe uhe atavuzwe kuri social media zigiye zitandukanye. Namuzanye ni Bel Chris aho afise indirimbo yiwe novuga yuko ari shasha yitwa baramfira yakoranye na Akes Dani. Akunda kuvuga ngo yambarira amahera menshi cyane yagiye atandukanye ariko uno munsi nanje kugira ngo ndamukoresha ikiganiro naje nambaye Y6 hamwe na Muyanga MOK15. Bel Chris first rapper tumwakire mu bwami bwa MIJO Talent TV noneho. Vipi bro? Umeze fresh? Urameze neza? Yeah, I'm good. Uramona ariko Bel Chris the first rapper. Yo, what's up, my people? It's your boy BERCHRS Bel Chris first rapper. See, F cheating boy, first boy, aka Muririmbyi vyo ambere ambare amafaranga menshi. One love. Nkuko bisaze nkuko nawe uvyibonera. Yambari amahera menshi cyane agiye atandukanye nkuko bigaragara. Waberewe kwanza bro wallahi. Asante sana. Is my character. Niyo ngeso yanje ni Je uno munsi kugira ngo dukore ikiganiro nahisemo kwambara Y6 hamwe na Muyanga MOK15. Wowe tuvuge ngo ikiga bro. Aba je nibaza yuko ivyo kwambara vyose urashobora kubegwa anakugira n'umuntu wa mbere ariko utegezwa kuba wa mbere havuyemo umuntu abari je nagiye ku ruhande kwaje ntaho duhigana abandi bose bashobora kuba wa mbere ariko havuyemo umwe rukumbi the first rapper. Yeah, of course. Asante sana ngiyi indirimbo rero novuga yuko ari nshasha kuri Bel Chris. Dutangure hejuru tumanuke kidogo maze sivyo duhere none kuri baramfira indirimbo wabonye abafans bawe bayakire gutega bro. Free back in it down, free back in it fresh. Niyo mpamvu ntaye nayisugumye cyane. Naso indirimbo ndakora ibiganiro nka 2-3 cyane ndi power. Ikora ko ndabona indirimbo ifise free back nziza. Kandi message nashaka gutanga nashaka kuvuga abantu bamfira babamenye. Nibaza ko barabamenye mwarabumvise abantu bamfira abanda abarari joro bataryamye bari kwanyandika message ati nshaka urukundo nshaka ndakurongore nshaka tubane bose mwarabumvise abantu bafise abana bamfira kandi bansumba mwarabumvise abantu bashaka kundongora ngo bazimenya byose kandi nanje nifite ivyo wanje mwarabumvise yari just gutanga message niyo mpamvu ntashatse gusuguma sana kuko message yarashitse yeah. Baby shani kwino yitwa ha BB uramfira tugire Maria je BB twagiye bro. Baby shine queen unyita habibi ngura mfira tugire Maria je baby shine queen naho fisingi di sinocenda gukunda ronderera ha ndi mona wata kwantokore byose azori mbonye gahabuka Bernas miserika arandraga festival wapa nkabate kapa nkabakwepa bafona nkupa Natasha na aramfira kandi afisa bana tungana Salima Melina Selina Lahuma Legina wo
hello Melina. I love you so much nabivuze kenshi nije Bel Chris na Bali la full cash n'amasoga mfise menshi ma ndagukunda suguswaganya na Salima ni tugikundana mbega wogamata ikivuguto ya hurte unkunze no kwirata wobu ndugije amape temeli na ndagufa na nka Barcelona na Meli na urasumba na Shalila ni na malova mbe Adamu nawe ever kuguheba never lie you for even if whoa. Alright, Tizo, uramubona ariko bamwita Bel Chris the face rapper. Twamba ariko Bel Chris yabaye indirimbo ya kabiri kuranye na Akisdan. Kubera iki gukorana na Akisdan cyane ga bro? Bo je nibaza yuko gukorana umuntu indirimbo naho zoba indirimbo amajana 5 c'est normal ni bisanzwe. Chris Brown na Tiger bafitana indirimbo zirenga 10 nuko bahuje mind, bahuje ama ideas bakumva ati uyu muntu dukoranye ni bon. So Akisdan nova ko numwe muri benshi duhuza ama ide, duhuza ivyumviro. Just ndakunda umuntu ntumubwiye subject y'indirimbo aba yayumvise direct avuga ati dukora uko rero nova ko numwe kandi ni wa muntu avuga yuko da play yo kuririmba murafashanya n'ibindi byo gupushinga indirimbo cyama social media n'ibindi ariko hari abandi baririmbye mu kwana indirimbo ugasanga uri kuri just urayipushinga wenyene so ndakunda rero umuntu twadufise one target imwe tuzivyo turiko just tuzi mind yacu tuzi target yacu yando hivyo. Indirimbo baramfira wakuranye na Akisdan novuga ko indirimbo imeze neza ku ma views noneho urebye fresh ariko Bel Chris kuri iyo ndirimbo wakuranye na Akisdan warashimiye ama TV online agiye atandukanye sinzi ko ari TV online cyangwa se izi warashimiye izo bitwa yakure TV iwacu TV wongera ushimira kandi hamwe na Shani Queen bagufashije kiga bro kuri iyo ndirimbo Shani Queen bande kuri iyo ndirimbo baramfira wakuranye hamwe na Akisdan nashimira bande description waranditse yakure TV iwacu TV navyo bikaga bro bose ndavyibuka neza ivyo iboro kweli ndavyibuka from no manza nkabiraba hamwe ngira ico ndabivuze ko zo bimbaze mu nyuma nabiravye nzogira ico ndabivuze ko ariko right now navyo nibuka gusa ico navuga cyo indirimbo abagusupportinga ntibabura ashobora kutaguha amafaranga mugaba akagira ico akoze kindi naho yo iposta umuntu umva aramushimira ko si vya bose bose afise yo mitima ya kuko abantu bubu bose usanga baba bashaka bobo nibo ariko nibaza yuko uwa post z'iyo ndirimbo cyangwa wayishikanye kure much respect yubaho ndamukunja cyane. Nguyu Bel Chris noneho gato ya kwanza kidogo wamaze guhura n'intare y'umuji King of Animation ndi kumwe na face rapper twagiye na Salima bro Black G nice ndimo kwa yakira ndayukaga man Salima baby girl ndagukunda cyane shakubaze kamera girl Salima niwe mutima man yes Salima okay bas ntari bi bro nguyu Black G noneho kubera neza turavye mu ndirimbo 10 Bel Chris afise 10 ziri kuri YouTube channel ya Bel Chris. Salima niyo ndirimbo novuga yatanguye kurebwa cyane gusumba izindi ndirimbo yaramaze gusohora aho imaze kurenza ibihumbi 7 by'ama views kandi ari audio yonyine novuga yuko rero kuva kuri Salima yakoranye na Black G ariho noneho Bel Chris yatanguye kumenyekana cyane gose byageze gute kugira ngo wiyumvire Black G bro. En fait je mukusohora indirimbo ndaraba umuntu afise voice ya gute uyu muntu afise ideas za gute comme ça nkamenya ati ndamushira muri indirimbo inene sonana ijya indirimbo y'imitoma yari indirimbo yo kwereka umusto ko ndamukunda byatari ari we ntwaye umutima navuga ati aha Black G vraiment washobora kurira umusto aba yanyansa gacaza umusto aba yanyansa agacaza ndake arava me after kuri Melina ndavuga ati indirimbo ndabonera kuri Akisdan muri baramfira bya iboro kuririmba abasto bakudiraga ukemera ukamena ibanga ry'ama discussion mujyana inbox navuga ati Akisdan iribanga yo rimena cyane muhamagara Akisdan so nabona ari we ushobora kuvyo bakakurinda ariko nibisaba ko n'abandi tazokora n'abandi tuzokorana ariko uwo ndashaka kwanza manze nkuri indore bazanje jenyen atala ma collabo after nzogenda gukorana na ama featuring mu nyuma ariko n'ama featuring arahari hariho featuring na Michael Jackson iri mu nyuma hari indirimbo zindi nakoreye video iri mu nyuma kuko twe nta audio tugisohora ubu no kubita video direct hari kira tucavura ariko je gatoya ndiko namureba Bel Chris mu maso ni gake cyane kabaho Bel Chris aba yambaye amarori kubera ikiwa nk'amarori bro muviki n'amarori bon festival mfise amaso meza ushaka abantu bagume bayaraho canke uyanyegeza kugira ngo ntagire ikibi kiyabo happy mbashaka kugumu yabona nyene mfire nyene uyabona fresh kuko haje umuntu agupfira ko akubona mu maso man ingiyi indirimbo yambere Bel Chris yatanguye gushira ku mugaragaro yakoranye hamwe na Fabi Love indirimbo yitwa kajya myenda ninde kajya myenda
irya ndirimbo rero iri kuri channel itarakwiza aba subscribers igihumbi kandi irya channel Bel Chris yarayihevye kubera iki bro. En fait ya channel yariko irya ndirimbo cyane bagira modo pass nibagiye modo pass mfasha bisa hababizi ko cyo bigenda ni hari bwazi ibintu byo guhakinga ibikini bikugashwa kuronka channel cyndavuga ni happy i channel reka ndayihoze nk'iyindi channel ariko son muzobona ukuntu bizogenda hagizova hije kujya yindi channel mumenye hamigende channel izokora akandi kantu ko ubwenge muzobimenyesha. Nguyu Bel Chris afise ibihumbi 4,800 by'aba subscribers kuri YouTube channel yiwe. Audio na video byose bitanije amaze gukwiza ibihumbi 90 by'ama views kuri YouTube channel yiwe. Bel Chris nguri mu myiteguro uriko yitegura gusora ni indirimbo shashaga bro. Ni indirimbo numva gute izina ryayo sinshobora kuyivuga ariko ni indirimbo ikura ubukene. Niyo ikura ubukene. Ni indirimbo yivugije umufuko ugaragara uco usanga nk'imiliyoni 2. None babande bavuga ngo ngamada byarangiye amada batwaye bangi abana vyara. Uzoje kuri Niko TV uzomva umukobwa yekara ansarira ko ngo ngwinda ngo anteye inda ngo je ngo tuzohura tuzogira iki inda barazitwaye bamwe hari abandondeye hari bisanga nagize hari abanafashije nabo nacize aho nyene kidogo ngo Bel Chris urayimubona uyo musore uramubona umufunga hagaze uyu Bel Chris ngo niwe musore wa mbere ngangiwe Jumbura ngo aronderwe n'abakobwa benshi cyane ngo bagiye batandukanye izo ngo ari navyo bituma ngo utamusanga hacanke ngo umusange hari biba bigoye cyane kugira ngo umusange ahantu hamwe ngo ni kubera ngo ngaronderwa ngo n'abakobwa ngo benshi cyane nivyo bro. Bo je nibaza yuko mwavyumvise muri baramfira abajya bandondera kuri level bafise nuwaho yo canya nka none cyane wahatondondera amaze kuronderwa n'abageni nibaza nibisanzwe kandi sivyo kwishimira ni gushimira Imana tu kuba yene yarampaye iyo ngabirano ikampa nico gikundiwe. Yeah, all right. Nguyu ni Bel Chris yitwa first rapper ariko nanone arafise indirimbo yaririmbiye Big Bro wiwe Fab Love avuga yuko ari we king warapo ngaha mu Burundi wacha witwa first rapper bisigure indirimbo yahe ndimbo warinze uvuga king ni Fab Love try that should okay Jenny first rapper ninje mu rapper wa mbere hama Fab Love afise rapper yo muri Afrika yo igama muri Afrika tujye kuraba ya rapper yo sio ngaha mu Burundi mugena je muri East Africa no pambana sino kubeje usanga mu Burundi bose ndabafyondera rimwe ndakenda Dave ese izi ndirimbo zonyine tubona kuri YouTube channel ziwawe nizo zituma uvuga yuko uri king ngaha mu Burundi kuri rap cyo novuga si question y'indirimbo nyinshi ahubwo ni question y'ingofisi ujya wita ko ari wa mbere uzomuzana muhangane government ndabigusavye uzomuzane hama turabe who is the best nimba ari dogo w'amatongo muzane hama turabe who is the best niyansinda nimba so bafise modoka nzoyigwiza kabiri uzoyigwiza kabiri nguyu Bel Chris rero twaciye aho twari twibaza yuko ari muhiri wawe tuhasanga imodoka iri mu bwoko bwa Kia ni wawe bro. Bo nibaza yuko iyo ugiye ahantu hamukabona ikintu kiri ku muhana nibaza yuko uwo muhana abari nyene uwo muhana juste nyene uwo muhana niwo nyene ivyo bintu byose bihari ngaho so je sinkunda kwemera ngo imodoka ngo iki barabizi ko ntide place n'amaguru antoka abantu bose barabizi nibisanzwe kugira imodoka nibisanzwe ningendeshwa nk'izindi ego umuntu ashimira Imana yamuhaye iyo modoka ariko ni nkuko nawe ugenda n'amaguru gashika ugiye cyangwa ugafata taxi velo cyangwa taxi moto gashika ugiye. Yeah, right. Amajambo yagiye aravugwa ni menshi cyane sinoyavuga ngo ndayamare ariko zijya commentaire wama ubona ku biganiro byawe bro negative ziba ari nyinshi cyane uvyakira gute ari ratari yemera sinzi zijya commentaire zakira gute bro nibaza Yesu yaratubambiwe Yesu yaragerageje gukora ibikorwa ibishoboka byose kugira abantu bo kwisi tugira iki abarokore aturokore cyangwa atwigure yadupfiriye muri maki so ariko nubu baramuvuga nabi so noneje why not nkavuga nabi Yesu no superstar wa mbere ngaha kwisi nibaza ko je none no changiriki ukuvuga nabi webye birasanzwe ibintu ntacyo bitwaye gusa gikuru womenya ujya muntu akuvuga nabi no gukunda kuko hari nabantu umuntu ushobora nk'umukobwa kwandikira ngo uri mubono ngo iki nibini ugasanga inbox ikaranyandikira I love you so much nk'umwe tukabonana shaka unterinda nguyu Bel Chris rero yarabisiguye ariko nanone asubira bisigure kuko ntiyabisiguye nga harabonetse gafoto uri kuri sinovuga yuko ari we kuko n'umuntu uravyemya gushika gakanya bavuga ngo ni Bel Chris ngari kuri Tanganyika n'amagi ari karagira ibintu nge nasohoye indirimbo Merina je ndakunda gushikwa n'ibisanga kenshi
hari umuntu yafashe agenda ku ruzi afata ashiramo look nari mfise mu mutwe aca afata agira ibintu vy'amamaji nyene ibintu vy'amagi n'amabuji nkuko menga ariko arapfumura kugira ncafuze jewe nkuko no kuri no ndirimba hari ibindi bintu bagize bon muri ibi bihe bambe biheza hari ibindi bintu bagize kugira bancafuze ariko byose n'ibintu bisanzwe barabikora abafana banje barankunda kandi barazi ko je ntakushobora kugira ibintu by'ubwanko je nta mupfumu n'umpenzi mupfumu wanje ni Imana yonyene so nivyo nibaza sivyo I respect myself and I know my target I can do that. Nguyu Bel Chris bivugwa yuko ari umuntu akora agakorwa kamwe kubera yuko ngo kaba kamutwaye ubushobozi bwinshi kubera yuko indirimbo zibiri kubera indirimbo Melina imaze amezi 11 isohotse iyindi yiwe novuga yuko ari shasha imaze ndibaza amezi 4 ndibaza nimba ntibeshe asohora kamwe ni kwitonda kwa cyane cyane bro bon nibaza yatevye gukurikizwa ari Melina ariko ibaramfira ntizote bagukurikizwa kuko video namanze kuyishutinga deja nabwiye abafana get ready kora subscribe kuri YouTube hama ntameza nimazi nayisoye mega mu kwa kane nimba niyenze ibaramfira none ubu turi mu kwindwi no tutangura mu kwindwi amezi 3 so kandi hari lo 15 udo 15 twageze okay amezi 3 yakwiye so nibaza yuko nta meza azokira mutaronsinda ndimo hama guso ndimo time by time je nivyo nanira bisanzwe gusa bashaka gusora ikintu gifise inguvu video nziza audio nziza lyrics nziza abakwene video beza style zirimo nziza ibintu vya mwenoko kandi play ivyo menye umuntu afise nibindi binakora arafise kuruhuka karyama afise kuja muri showbiz afise ibindi bintu vyinshi amashobora gukora kugira amanze amere fresh so umuntu agira ka vacances gatoyi aheje gusora indirimbo rero nibaze yuko da play indirimbo kandi ibindi biganiro vyinshi so nkuko nawe ndakwimye ikiganiro nko amezi 2 yose kurandondera nkaca nabwira ngo ndiko nasora indirimbo vyo kubabaza rero ndagerageza kuvari ibintu vyose kugira abantu bose tubeho muri one love nguyu noneho Bel Chris kenshi cyane mu ndirimbo ziwiwe hagaragaramo amazina menshi cyane kurusha imistari kubera ikiga bro ni strategy yanje ni strategy yanje nibaza ko ivyo ababizi barabizi ico bisigura uzora be Tanzania par exemple abe Diamond Platnumz nindimo nkeziwe atavuga amazina y'abantu so rero ivyo bazaje na Diamond Platnumz tugisha inama hama tubivuge ni secret yawe gen muhamagaye Diamond azenga hama tubisigura nabajya Petro wo muri WCB no system yaberetse rero ni muduhamagare CEO wanje hama Diamond ni CEO wa WCB muduhamagare twese nk'aba CEO tubisigura cyo bisigura ucutahora ico bivuze muga abantu batazi ico bisigura ntibashobora kubitahura ariko akibazana kubura umustari genda muri karyamyenda hari izina ry'umuntu ririmo rya verse urumva ukuntu ireha genda mu ndirimbo ikibamba amazina rimwe harimo imistari miremire sana misi yose ngakosa mistari bro happy nguyu Bel Chris yifitiye confidence idasanzwe witegwa n'ikiga bro uri fitiye confidence sana yasinze uyikura hehe kubeye ni cause I know who I am dan uko abandi bambona gender is uwondi gusumba uko abandi bambona of course cyangwa uko abandi banzi Bel Chris nguyu ntakunze kugaragara mu bitaramo by'abantu benshi cyane bagiye batandukanye bano bantu boruganiza ibitaramo ntibakunze kumuhamagara canke Bel Chris ubwiwe ntakunze kugaragara mu bitaramo ngaha mu Burundi kubera ikiga bro jewe ntushobora kumpa amafaranga nashaka sivyo ntushobora kumbwira ngo Bel Chris ngo tora ngo 200,000 300,000 500,000 ngo ucuza mu gitaramo no ndaraba ico gitaramo ni cyahehe déplacement jayo ni yagute shopping kenewe ni yagute nka karikire byose nkabona karikire kwa amafaranga ashobora gusigana amafaranga nipfuza mbona bidakunda cyane ndabiheba kuko naho ngoma home niko ndakoresha mfise sivyo rero je ndashobora no kuba nkeneye n'amafaranga nkayaheba kubera ko sinshaka valeur yanje ko itakara sivyo rero je bitamo barandondera onodo die nejo hano umuntu akansaba ibiganiro nani nje mu gitaramo muga amafaranga twayahurijeko barandondera cyane abafana banje ntibaza gusinja mu bitaramo je nzoja mu bitaramo ari kuba amaye amafaranga nshaka hamo cyo no kuba ndi kuri stage nkabatera nk'umuriyoni nk'abafana ati akira gamurani pana kuja kuri stage ukarinda uva abafana tacho babwira je nivyo nanga so ngo no dufa amafaranga ngo no mu ndirimbo shasha Bel Chris ngari buko ngo donc ariko arategura agomba sore muri iyi minsi ngo yatenga amadolari abakobwa baragwana ivyo ntavyonzi nge turindire video isohoke video abafana get ready canke nari imenyagafu amadolari nimba barayabonye no cambura amafaranga gute canke amadolari nimba barayabonye no canja muri show z'uburofa kubera iki nguyu Bel Chris noneho namufashe kidogo ariko kugira ngo tubone na animation time fresh tumeze bien twagiye ku gitero ca kabiri c'abaramfi okay baby go A baby go A baby go A baby go A
tinada queen yama mu bitaro pami queen aramfira simigal estanishe yamambwira Chris ndagupfira orga akarira kubera mfuhira rina blanche te kashi yo kunkunda shake hashe bose baramfira kwera bikashi nambarira Natasha na aramfira kandi afise abana tungana Salima Merina Serina lahuma lajina la rescue wo. Alright, Tizo intare y'umuji king of animation, the first rapper ngaha mu Burundi. Nawo bimwanyira none ko kubera nta competition zabaye. Nakujyaga nanje ne yitwa intare y'umuji ariko je ndi king of animation ntari biza byo murabizi. Ariko Bel Chris mufana kina Fabio. Big brother. Yeah. Kubabyeyi byose amaraso ni muri family. Yep. muri family ushatse kuvuga. Ni big brother muri family. Yeah, bikuba mama. Yeah. Yeah. Ariko ngaga coming soon ngo naka featuring Fabio. Nibaza gukorana na Fabio naho zo indirimbo ijana nawe nyene fresh kuko turahuje mind sana ibintu byinshi tubivyumva kumwe tubibona cyo kimwe gukorana indirimbo muzozumva n'izindi ntaraza na collabo na Yesu naho yumva nande shobira kuraba we bandanye gani iyi rap yo ngaha mu Burundi gabra wibona gute mzee rap yo mu Burundi je numva ko ubu nagiye mu bintu bitambika sana cause nabonye rap yo mu Burundi nta bantu bo guhiganwa bahari bro donc je vraiment mu Burundi atari Fabio wenyene simbona undi mu rapper ahari je novuga ati uyu muntu vraiment ndumva yuko twogira twokora c'est vraiment ndamubana mu big bro mugabo niwo muntu novuga ko afise ikintu vraiment numva ko mvuga ati wow nemera je bwanje mvuga ati big up abandi vraiment wapi so mugabo ibintu bitambika uco wirimbira nyine duse tworoshe two kuryosha beat ko gutambisha abantu na buhinga bwinshi ushiramwe kubera ntiba bikene ubuhinga bwinshi muzi ya beat so that's why mu Burundi hariho rap zabo zashari hasi niyo mpamvu sometimes navuga ko si Fabio si je dufise rap atarizo mu Burundi no kuri kwimana si kwiyemera ushima atari kwiyemera uzoshaka kuza n'uwundi mu rapper wemera muzani uzobibona uri umusani si ngombwa uje mu ma concert si ngombwa ngo uronke amafaranga ahantu hamwe ni ahantu henshi sana je brand ambassador w'ibintu bitari bike gusa sinkunze kwishira hejuru so ni muzobimenya ini brand antukani baze ko sene kuyambara ata mpamvu Nick Drip show so abafana ba MIJO Talent TV yes MIJO Talent TV okay mugire subscribe kuri Nick Drip show hama muzobona bizoberaho soni muzomenyeshwa byinshi so nibaze yuko bazobitahura bakore subscribe gusa kuri TV hama ibindi bazobitahura kandi bizogenda fresh yeah hama mbanze ndakubaze Bel Chris nuva mengo no kubaza kano kantu Bel Chris iyo agomba yandike indirimbo yisungiki ibiho biriko biravugwa canke byamubaye ko wisungiki je njana n'igihe sometimes njana n'igihe nkabana ati ikintu ni bon ikintu abantu baragikeneye fresh kandi je sinkene niyo mpamvu uzosanga nandika 12 ligne hama muri couple ya kabiri amajambo ya nyuma yahereje canke iki ndashobora kuyagarukana muri couple ya kabiri kweri kisi nshaka kurusha abantu mu mitwe abantu bafite stress nyinshi hari abantu babuze amafaranga yo kuri inzu hari abantu babuze amafaranga yo gufungura sinshobora kuza kubarusha ndabarimba utuntu twuborohera tusuma baguma muri mood kumbe shani kwina ramufira kumbe ubona warda yamubwiye ibi nibi amtipe ni no ibi cyo ubuntu buza kubakura stress nivyo nkunda sinshaka ndabazane bya bintu urabona uko no cause nabigize kandi ubundi nzobigira mugabo right now ndashaka gukura abantu stress kwanza kuya kono mu bigano ndabakura stress mbashaka no mu ndirimbo ndabakura sinshaka kubarusha rero sondi bitega indirimbo zibakura stress gusumba yeah none twitege ko ugiye gusohora none ibikorwa kubwishi atari gutebya cyane nka Mena na Baramfi ego nibaza ko bizugiye kunyaruka sondi murabona cover y'indirimbo shasha hama ibintu bigende fresh ego bakore subscribe gusa kunani kuri YouTube yanje Bel Chris bansuive no kumbuga zanye zose Bel Chris kuri page Bel Chris face rapper kuri account Instagram Bel Chris no kuri WhatsApp bibaye ngombwa bazondondera nta kibazo ngaya amajambo Bel Chris atokwandika ari karandika indirimbo canke utokompoza utolirimba mu ndirimbo yiwawe ngaya amajambo utofuririmbye ibintu ntovuga ni nkuko no hava mbesha ngo Fizo na Salbe baranduta nkaho no bambesha we amajambo gusa utokwandika mu ndirimbo nayo kubesha umva nkamvuze ngo Fizo na Salbe baranduta no bambesha ubesha ndifo ko mvugisha ukuri ati ndabaruta nguyu noneho rero Bel Chris uramubona kuri MIJO Talent TV namaze kumufata ariko Bel Chris tubwire noneho target yawe ufise mu muziki wawe muri career yawe ni yega target yanje ni kuba umustar wa mbere superstar ku isi wa mbere ku isi havuye Yesu chimbo wa mbere mu Burundi ho nguri face rapper ni muri rap no muri R&B canke ni hose byose mu Burundi ntawo do compete muri vyose gusa jende muri style yanje muri rap ni face rapper compete muri rap mugabo no mu zindi style nta muntu nkanga kwiterambere kuko jewe naho wo bunyanka ugura telefone yawe usangamo notification y'ikiganiro usangamo ifoto yanje none ushira he so ndayiva sasa nguyu Bel Chris urakunda igihugu cy'u Burundi sana
urakunda abarinzi b'abarundi cyane turagusavye uturirimbire canke ubwa mbere ntuvuge Fabi Love canke wewe ndagusavye kubera sibo baririmbye bonyine bari ngaha mu Burundi uvuge umuririmbyi wemera ngaha mu Burundi uvuga ati yawe yakora fresh ucutirimbira n'indirimbo imwe ukunda y'umurundi duhere ku muririmbyi ubona ati arakora fresh kweri sasa hapo sasa nuhava sanga mbeshi barahari benshi bakora neza iki gusa je ndemera abaririmbyi benshi ndemera Bel Chris ndemera Keshan Boy ndemera Festi Rapper n'abandi benshi ama akaririmbo noneho ukunda ku murundi bavuga ati aka karimbo yari yakanise fresh ni bye sana yani King ya Fabi Love ni fresh meze bien ni fresh meze bien navuze ariko Fabi Love tumukuyemo gute Fabi Love tumukuyemo gute kandi ari mu Burundi oya kubera wewe ni big bro hapo cuvuga ariko big bro Black G ni bon Akes Dani ni fresh ego n'abandi benshi nguyu Bel Chris rero ngo kugira ngo yinjiye mu muziki neza ngo uwamwesubiye ni Fabi Love byo barizo canke twarabeshwe nivyo kiretse ko gusa nagize izindi recherche ndomveze n'abanyamerika ariko Fabi Love bako yarafise nini yarafise inguvu nini muri career yanje nkitangura cyane n'ubu ni bon ariko ugitangura cyane uba wifocusinga ku muntu ariko plus ugenda watera imbere no kugenda wa medita n'ibindi uraba hari ahantu atandukanye so ariko no bako niwe yabaye point fort ya career yanje cyane kwera ko kare naba inspire na Balurilo ba Black G bande mugabo kwa ko atari style mana yandemyemwo jewe yo guhibongoza haza umuntu aririmba rap yumva ati wow fresh hama ndabona ati umuntu ni bon ndafise kurikira inzira hamwe n'ibafata inzira yagenda fresh imbere yuko turangiza ikiganiro noneho mbanze ndamusabe Bel Chris twese turabizi izibazwi zitwa isaha ni isaha izi zose twese turazizi ariko isaha yari yose bifise marke yayo kuntu bayitwa kubera twashobora kuvuga ati iyi ni Toyota ariko ugasanga ni Lactis ni Lactis yakorewe muri Toyota sivyo izireba zitwa isaha je iyi nambaye ni Muyanga MOK15 tuvuge Bel Chris noneho akunze kuvuga byinshi cyane akunze kugura kenshi cyane nkuko yabivuze isaha bayitwa no bwoko ubuhe isaha nk'isaha 50 noneho ucumenya ngo ni marke yayo kandi nyinshi ziba zigomba gusa ko nyinshi zose ni zama bling bling ashobora kubona iyi ifise utuboro tubiri yindi kabifise kamwe just ugasanga zigomba kumera nk'indise ko zose ni zama bling so usanga facture biri facture chamanza nkaba facture nkaca ndaba ukuntu yitwa so haya manani ama marke aba ariko ngaha kwanza ngahe mengiri ni yo imengiri kuri facture sinibuka so biri kuri facture so nibaza yuko ama marke ni bisanzwe gikuru nuko umuntu yambara ntibizimvye nkabandusha bose akaba atawo dukompeta do hivyo Bel Chris noneho imbere yuko dusozera bahe ikiringa abafana biwawe ubundi cyo twigurukira kingo ciki cyo kuvuga ati muri ndire kiringa abafana banje ndio batanzoba ndabahaye get ready bakore subscribe gusa bakurikana imbuga zanje bazo barabibona nibaza yuko mu mpera z'uku kwezi ikintu kirakoroka yego ko ndiko ndashaka ko abanyeshure so indirimbo abanyeshure ntibasubire ku ishuri ndimbi bakuru bukene abanyeshure bace bazosubire ku ishuri abanyeshure bazoguma bayifiringa nk'indwi zibiri bavunguye ndake Bel Chris babwiye none hakajambo kanyuma ubundi cyo dusezera ugira kunasezera kwanza wenyine ndabakunda nta bindi sinavuga byinshi nabivuze byinshi nabivuze ndabakunda cyane asante sana wamubonye rero yari Bel Chris jendi MC Bombardment nkuko bisanzwe kajya kandi bijya ibintu utaruzi nzobikuzanira ariko Bel Chris mbere yuko tugenda reka manze ngaruke kidogo haro agafoto kigeze kugaragara Bel Chris akunda kuvuga ngo abantu ngo bamumereye nabi ngo ama montage yabaye ngo menshi cyane ngo baramonta sana hagiye uri mu bigori naho nyene kabasigurira hari umuntu ashobora kuba yarabanye ifoto ariko atarose insiguro yanyewe none ngama montage Bel Chris ngiramurembe ni montage gusa aba bantu bose bakora ivyo bintu bitameze neza bazobibazwa n'Imana ariko nibisanzwe Imana yarampezagiye ndaja mu gasho ndafungwa ndasohoka gasho so nibaze yuko ngushimira Imana tu yep Bel Chris uyundi musi bro asante sana yari MC Bombardment intare y'umuji king of animation the master the most stuff there any the one and one special we put alright tizo impano yiwawe irashobora kugutunga ijana kwijana uti bimeze gute nurondera iyo mpano yiwawe ufise hama uyikurikize pick your own dreams and go after them so that one day when it starts reality you are the first one to notice wakoze cyane kuduha akanya kiwawe reka tuzosubire uyundi munsi akandi kanya nari kumena na Trizo imana ikongereza umugisha bro